La forêt. C'est aujourd'hui le domaine des seuls oiseaux, ce bois que les siècles décorent. Dans le mirage en or des soirs et des aurores, au bord de l'île où les mers s'éplorent, il flotte et bouge au loin, sur la splendeur des eaux. Il est d'éternité, puisque personne ne se rappelle avoir planté ces chênes monstrueux à tête de gorgone. Il est d'éternité comme la vie, violente, prodigieuse, inassouvie, depuis toujours jusque jamais. Il est d'éternité ce complet, en son rêve qui se défait et se refait au long des soirs et des aurores, et des saisons d'ébène et d'or qui le décorent. Tout ce qui fut jadis par les grands dieux sublimes, jeté en flammes et en orages dans l'espace, illumine ses cimes. Ses troncs, ramus d'audace, vibrent et frissonnent encore, d'avoir été le corps d'écorce et d'or, des satyres railleurs écorchés par la foudre. Au flanc de ces rochers que les micas saupoudrent, étincellent les auréades nues. Le visage d'argent de la déesse blanche, vers ses bergers dormants, près des sources, se penche. L'eau de ces lacs où se mirent les nus reste froide d'avoir baigné les chairs de jade, les crins verts des luisantes amadriades. Et tout ce que mêlèrent les poètes, ingénument l'explosion de fête, des verdures, des sèves et des voix, le pare et l'illumine aussi, comme autrefois. Voici la troupe, en vêtements de fleurs, des gamines petites fées qui répandent, en des parfums, leur cœur. Voici les rondes agrafées, des sylphes et des lutins, passant comme des gammes, soutillantes de prestes flammes parmi les teints. Voici les farfadets joints aux osselets, sur les gazons en filigrane, et la soudaine et coruscante Viviane surgit en des clairières d'argent bleu, tout en joyaux et en cheveux, avec la lune au devant d'elle. Enfin, tout ce que les sèves primordiales, tout ce que les forces éternelles ont engendré durant les heures nuptiales du printemps jeune et de la terre inassouvie, se lève et se modèle en croupe de frondaison, et brusquement, de l'un à l'autre bout de l'horizon, bondit un troupeau d'herbes et de buissons, à la rencontre de la vie. L'arbre se tord en or et en verdure, monte et règne sous les grands midis blancs, l'antre est tiède, le sol étincelant. De soleil cru et de brûlure, le spasme universel des choses se noue, se dénoue en des métamorphoses. Mille insectes pendus aux fleurs et aux feuillages, les fécondes ou les saccages. La clarté fauche au loin de grands pans d'ombre et les replie autour des êtres sombres pour à nouveau les déplier la nuit, lorsque le bois entier se gonfle au bruit de l'être épars et multiforme dont on entend le souffle aéré et murmurer au va-et-vient du vent dans l'étendue énorme. Pour les regards distraits et les folles cervelles, c'est aujourd'hui le domaine des seuls oiseaux, ce bois où les siècles ont mis leur sceau. Mais toi, passant fiévreux, toi, qui recèle en ta mémoire, en ton désir, tout le passé, tout l'avenir, il les rejoint, les unit et les convie à exalter à chaque heure la vie. Mêle aux sèves innombrables dont les forêts infiniment sont traversées, le sang même de tes pensées. Multiplie, livre-toi, défais ton être en des milliers d'êtres, et sans l'immensité filtrer et transparaître, avec son calme ou son effroi, si fortement et si profondément en toi, que t'absorbent les vents et les orages, et les beaux soirs dont les gloires voyagent et s'accrochent à la cime des bois, pour les nimber encore, comme autrefois, de tout ce que le miel mit d'or et de miracles en eux, comme en d'immenses tabernacles.